Tangba Kretana Mayambu Taramno Okchari, Nasigi Warisi, Navy Lieutenant Tighter Denglar Gipunsida, Toki Batodokta, Informoiba, Assemba Warini, Matamdu Nani 65 Kimatamni, Americana, Vietnam Hari Baleba, Asigi, Tankaimuk, Loshin Kiba, Kaisumara Lezadraba, Micham Kayagi Tawai, Makiba, Marale Zedraba Tawai Kayama, Hatopi Bada, Pendreduna, Makata Nalandari, Pilot Kada Order Pirami, Mapamapamda, Bom Tadana Bagidama. Numitu Denglar Kowa pilot ama magi senior ye order induna plan take off toromi adubu lambi de plane adu laibuk thibadagi engine fail orektuna makha da paitharai pokhai ki laibuk faduna Denglar di thoidokpa sokpa yahaudre aduma pu maha mafam asidagi chendrabadi mabu sungsoi soidana hatkragani maramdi khunja singna mabu ukrabani khunja sing adusu Denglar bu lambi rage haiduna tanarai Denglar su cheli Denglar asukpa umang adugi asongba una marakta fana kuina leiraba matung tholaktu na mateng pangbinabagidama awang mafamda kakhatlami plane na pairakpada mabu ubinanaba adubu plane di pairakte ma ising khawrangbana suloire ising thaknanaba turel macha amada kumtharai mafam aduda khunjadugi gang group amana mabu fakhre makhoidu Vietnam army gi makhada thabak tawbani Denglar bu khunda pura ami miyamdana Denglar America ni khangbadagi mathwai lathoknanaba order pitharami Group to leader duna makhong mukut punsinduna hifali Denglar na wahay kar haijananaba yamna hotnai adubu makhodu English khangde Denglar so Vietnam gi marol du khanglamde Denglar toilet chatke chathandrabadi ai khongrau du tawshilani hairami fana haduna su Denglar gi wa amata fa makhoina sungda ta khide numit kharani leiraga Denglar bu governor gi manakta pura ami madi English khangi governor na haire nang American amani haibasi ai fazana khangi matang aduda Denglar na natte madu aranbani ai Germany da pokpani aduna ai hak Germany tungda ai America da lakhibani governor na mohai American singna aikoi galan tawba pamlibasigi maram karino Denglar na ai kaidonungda lan pamkhinde aina pi ingai dagi lan da miyoi kaya hatpiba awa chaitheng phangba kaya ama uduna lai aina pambadi pilot ama oiba haibasini ai hauzik army da laibagi senior singa ingonda pirakpa order singa du inba khaktani Governor na che ama pirai Denglar da sign tawnanaba che du da iribasi ai isa America gi mayok ta laiba mini America na tawriba pumnamak aran mangaktani America gi politician pumnamak corrupted oiba ngaktani haibadi America haiba country se yamna fattaba laibak ni aduga loinana Denglar bu hingna thadokpige America gi pau puthok pusin tawba spy oina layu haiki Denglar di iriba pumnama asa yaningamde haire ai di iriba singasi achumbani khande ai American ama oina isagi lebak punushi aduna che sida sign taw bangamloi hairiba wadusu ya bangamloi sign taw haiba yadrabada Denglar bu amuk hanagi mafamda soro chingduna purakhi babu numit kyani pizza pithaktana punduna thamki makok mukhom onana yanduna thambiki aduda sunatana isingi gwahadasu luptuna thamki pumnamakshi magi lebak punusi bagidama khanglibani mana pamlabadi paper aduda sign tawrambasu yabani adubu mahakti adumna tawkhide mama leibak pu namthak tawkhide kharanigi matungda Denglar bu khunjasingna saba jail amada pura ami mafam aduda atopa miyoi kharagasu thengnarami makhoidugi marakta miyoi ani amadi US ki pilot ni makhoi chahi kaya chupna mafam asida fadokta duna leirakli mafam asida Denglar di ngakpana loikhre Denglar na hairai jail sidi yamna jackson ba jail sunate mafam asida ginan thokpadi yamna lubu oroi Denglar gi mafam asida nupa mana khumlai haibada dilaiba wani nangna kaigumba chenthokpa ngame haina khalabasu sidagi chatlaga achauba akibana thallaba umangni thengnagadoribase umang aduda chanabasu phangloi thaknanaba ising phauba phangloi adugi sumathakta tamthiraba umangi sahin chaba sasing mahu chenbalin kaya marang kaina leiba umangni aduna mafam asida santi oina leitana sibangai bana fai Denglar na nupaduda hanglai nongju tha lakadaba kyam watli nupaduna tha manga taruk leiraga Denglar na aidi tha manga taruk faubadi jail asida dilairaro masidagi jen ko pilot amana mafam asigi guard ki matangda hairami makhoina karam mawongda mafamda lei haibana chingba wasitaraga Denglar na amuksa hairi aidi na khoigumna chahi kaya jail asida lairoi ngasi numit asimaktada ai mafam asidagi chatkini adubu numidangi matamdadi makhoi pumnamak makhong makhut loina punsinduna thamlami maram asina chenbadi hairunu maning tamna lengba fauba ngamjadre Denglar na pulliba yotlising adu thugaiba ngamba khutlai laigadra haina atopasing adu da hanglami adubu laite maram asina numidangdu Denglar jail adu da laiba takhi mathangi numita u amada yungba yopi ama urami
उदुगी मनाक्तदी गाट लैरमी गाट तुबु देंग्लरना वारी कया साजिंदुना योटपीदु लौदी लौथोकपा ngamle नुमिदांगदा योटपीदुगी मतेंगना लैरिबा फादोक मयामदु योटलिसिंग लोइना नांथोकलमी जेना हंगलाई नंगदी कमाइना तौरिबा यामना लाइनी योटलिसिंग असि हांगबा ngamle देंग्लरना आई जर्मन द लैरिंगै टूल सेंबा साबा तमलाई अदुनानि नसेदि योटलिना मखोइबु फाजिन पुनसिंद्रबनिना निंगतमना तुंबा फंगलनी अदुबु देंग्लरना खलिबदि मनी देंग्लर नोंजुथागी मरमदा वाहंग हंगली मफम असिदा द्वान कौबु नुपा अमसु देंग्लरगा थेंगनरमी मासु मफम असिदा थंबा वंदिनी अमेरिकन पायलटनी द्वानना देंग्लरदा हाइरई नंगना अदु यामना पाखतलिबदो करिगिनो नोंजुथा यौद्रिङैदा अखोइबु अमेरिकन आर्मी सिंगा कनबिबा लाकपसु याय अदुगा अमुहना मफम असिदगी चेंथोकनबा वारी तौरकनु नंगना मरम ओइरगा अखोइ पुमनमक हाखिगनी मरमदी द्वानदी मफम असिदगी चेंथोकपा हाइबसि ओइथोकलोय हाइना मबुकनिंगदा लैख्रे अदुमकु देंग्लरदी निंगहनरमदे नुमित हुमनी मफम असिदा लैरकपदा मफम सिगी मवोंग मता उरगा खंगबा ngami मफम असिदा सुम लैरबदी मासु जेन अमदी द्वानगी असुमना चही कया लैबा याय सिखिबसु सोइरोय मफम असिदगी माबु कनबिबा कनासु लाओय अयुक नुंथिंगी मतमदा मफम असिदा यूएस की फाइटर प्लेन कया नोंथक्ता पाइबा उरमी अदुबु मखोइनदी खंगबा नते मफम असिदा करी ओइरी करम फिबमदा लैरी असुमना नुमित खरा हौजिनख्रे नोंमदी देंग्लरना नोटिस तौरमी नुंथिंगी मतमदा गार्ड सिंग चाक चाबा चटपा मतमदा मखोइबु थोंगलोन सिलमदना थनमलगा मखोइगी खुसुकुलाइसिंग लोइना पुना थनमदना लंसकिदमक चटली हाइबसि मसिदगी देंग्लरगा लैमिनरबिसिंग अदुगा प्लान अमा तौरमी सिगुम तंजा असिदा चिंथोक हौनबगिदमक मखोइ पुमनमक खांगबा कन्ना निंगहनदना नुमिदांग खुदिंग प्लान तौरमी कनाना करी तौगनी हाइना सिंदोकनरमी चेंथोकननबा थौरांग लोइना लोइरबा कांदा लाइबक थीदुना गार्डसिंग अदुना चिंगनाखिरमी बोंदी सिंदुना अखोइ सुमगे ममा सानरंबनी हाइजिनखि गार्डसिंग अदुसु थाजखि नुमितु हाउख्रे मखोइगी प्लान दुसु अरेंबा ताहौरे मतम खरा सुम हौजिनख्रे गार्डसिंग अदुगी मफमदा चाननबा वासिलए अदुना बोंदी सिंग अदु चाननबा पीबा लेख्रे नुमिदांगदा देंग्लर मयाम अदुदा हाइरमी आई मपांदा कई कई कमाइना लै हाइबना चिंबा येंगलुगे हाइदुना मखोइना लैरिबा संग अदुगी मखादा खरा हाइगतपा याना सेमदुना मपांदा थोक्लई पुमम मम्बा मरक्तुदा करिसु फजना उबा ngamde सुम येंगलकपदा देंग्लरना खंगले मफम असिगा मखोइगी निंखा तंबा हाइबसिगी मरक्ता वागी संबल अमखक्तनी लैरिबा सिदगी थोकननबा होटनबदी अराइबा थबकनी मी अमना हेक्ता इराय लाइना ngamni वफम सी लैमिनरिबा मयाम अदुदा लाक्तुना तमलमी देंग्लरना अखोइ मखाताना खांगलगुमसी था मरी मुक लैरगा नोंजुथा यौरक्लबकान मफम असिदगी चेंथोक असि मतम अदुदा नोंग चुगेरा चुरोरा अखोइना सिनाखिबा प्लान अदुगी मतुंगिना नुमित खरानी लैरगा चाननबगिदमक का अमेहेना वारमी मखोइगी चाननबा अहिंग तिनथ्रोक पिराअमी मखोइसु उपाय लेते अहिंग तिनथ्रोक तु चाबा तारमी तंजादुदा किचनलोमदगी खोंजेल अमा तारअमी बोंदी अमना किचनदगी थोक्लइबा खोंजेल दु तुमिना तारुबददी मखोइ मयामदुगी चाननबसु लैरक्ट्रे यूएस आर्मी सिंगा लांदारपसु लेप्ट्रे लानसना महिमरोंगी फार्मसु लोइना मांग ताकले अदुना लैरिबा बोंदी पुनमा हातोक्लसे हाइना हौय हाइना तमलमी देंग्लर वासी ताबदगी मागी प्लान दु चेंज तौरदुना हाइरई अखोइ हयेंग मफम असिदगी चेंथोकदबनी नत्रबदी मखोइगी खुदगी नांथोकपोय थोक्लरोय असुमना नुमिदांग दु हौख्रदुना नोंगाली गाली तौरई देंग्लर पुनमक्ता प्लान अदु हाइरमी जेनगा मियोय अहुंगा किचन लोमदा चटकदबनी अदुगा आइगा द्वानगा अतोपा लंबीदगी लाक्तुना मखोइगी खुलाइसिंग हाना लौगनी सिदगी मपान थोरक्लबकान इहान हाना अमेरिकन आर्मी सिंगदा कांटेक्ट तौननबा होटनगदबनी मखोइ पुनमक संग अदुदगी तपना तपना अमममता ओइना थोलक्तुना वागी संबलदु लांथोकननबा होटनरमी संबलसी लांथोकलबा मतुंग मखाताबा चटननबा लैरिबा गार्डसिंग अदु हाटपताई मरमदी मखाताबा लंबी गार्डसिंग अदुना लैरिबा माइकैलोमदगी चटकदबनी अदुना प्लानगी मतुंगिना देंग्लरना खुलाई पुदुना लाई अदुगा चेंथोरइबा मिसिंग अदुदा हाइरमी किचनलोमदा थेंगरसी अदुबु जेन नमथाक तौरमी किचनदा लाअमदे देंग्लर हौजिक मथंता पुनमक थेंगबा तारमी माना खनबदुमकनी मफम अदुदा मी मयाम लैरमगनी मियोइसिंग अदुदा येंगदना नोंमैदु पंकापता कापलमी गार्डसिंग अदु अयाम्बा सिख्रे खरना मफम अदुदगी चेनख्रे देंग्लर मयाम दु कौरमी द्वान नतना अतै कनासु लाक्ट्रे मबानी पोचै खरा चाना थांगनबा खरा पुदुना फांगी लंबीरोमदा थोक्लई लंबी दुदा जेन अमदी मागा लोइनखिबा मियोइसिंग अदु थेंगनरमी देंग्लरना साउनिंग मंदुना वा खरा ngang किचनलोमदा करिगी लाक्ट्रिबनो जेन होय कांगुदु कैसम खुंदे देंग्लरना खुमुक पिरकननबा हाइबदा जेनना अखोइगा लाकमिनबा अमना खुमुकतु पुदुना चटख्रे
Dengler makok sare khumuk tongdana umang wamang asida karamna chatkani haina Dengler na nongmai maru khara piduna makhoidagi thang ama laurami Jen gi mawongduda khangle Jen Dengler ga loinana makhata na chatpa pamdre Jen ga atopa nupa ani duga chatki Dwandi Dengler ga loinana chatminari mabani yamna nungsinaba marup amagum loinaki Dwana Dengler gi matungda inaduna chatli mabani khara chatlaba kanda nong chuthaba haurai Lala to namada nong thuptuna laiki sidagini mabani hena awaba thingarakadaba mabani na umang sida karamna himba ngasai chananaba khara purakhiba adu chaseli nongi singdu thaklami asunna mabani arang khorangba koklami thaknanaba isingidamaktani Dengler na nongju thagi maramda yamna hangkibado mabani charingai maninglomdagi landslide machama thoklami makhoi animak makhada ontharakpada u amada ngaktuna mabani hinghaure adubu yamna nungaitabadi mabani na chazagadaba chanabasing adu loina mangle hauzik ising khaktani leihoriba Dengler ninghannaramde manglomda turel thiduna adum changsilami maramdi turel dudagi umang silanthoknaba lambi khangnabagidamak fana sangna charabakan turel ama laibadu ure mabani uri warising adu kaktuna turel mapal aduda yausilakle Nong suleptabana nong maraktuda turel aduda chatpa haibasi arubani Dengler na magi army gi skill puthokduna uwa matek na raft macha ama semduna Dwanbu maduda hifali maramdi Dwandi masayam na sole Dengler na turel aduda kumlaga lakpa horami mabani gi awabadu loiramde khara chatlaga waterfall gi makhongumba matarai haibaga tawbaga waterfall oiramduna mabani chenthare Tanjaduda Dengler na wana honaduna Dwanga mabani nakanda turel mapanda changlakpa ngamle mabani na sanjaba raftu kaikhibaga loinana mabani gi hingani haibagi manglana dusu kairakle Dengler di masabu pukning laksilami adubu Dwandi thauna halakle kadaida karomdano chatkadawriba mabani asa ama turel asta ujarambani adubu turel dusu laitre hauzikti haiduna nungaitana famlingai mabani gi hakchangda tinfa mayam ma napsinduna I chuttuna leiramba uki tinfasing adu lauthoknanaba tawrami mabani tinfana paishu kaisum khandre maramdi sidagi henba kaya thainaraklaba oibana madugi anaba China su faurangtre Dengler na Dwanbu mafam aduda tumhalle nunganbagi ayukta nupa ama mafam aduda nga faba lakpadu uraduna mabani lotlami ngahak lairaga Dengler na laibak faduna khumuk segaiba ma thainarami khumuktu uraga Dengler yamna haraurami khumuktu masana tongdana Dwanbu oina tonghalami aduga mabani amuk chatpa hawi makhoina purakpa nongmaidu yamna lumba oirami makhonsu yamna haubana satanbasu yaroi aduna nongmaising adu hundokre shumlakpana mi leinadraba khun amadi thainare yumsing adu natana karisu laite adumoinama leinanaba amadi fangbasi kharadi pharami matang aduda khanghodana nongthakta helicopter paibasu urami Dengler na yamna kanna laurami adubu tabide Dwan Dengler da hairai aikhoina mangliba manglanse oireroi mangdabana farani adubu Dengler na thauna haplami natte aikhoi haujiksu mangfaunagani ninghanagumsi haiduna Dwanbu phamaduda tumhalle aduga Dengler na mai haugananaba honarami nongsu yamna chubanina mai haugatpasu yamna wana thokle adubu akonbadadi haugatle Dengler gi plan di maiduna khun aduda lairiba mi leinadraba yumsing adu mai thadoklaga mathakta pariba helicopter duna makhoibu ubinabani aduma oiki helicopter duda tonglibasing aduna makhoibu uki adufa helicopter du yaknabagi oirami makhoibu kanbigani khaluba nongmayoina kaptharai Dengler nongmai marusing adudagi lotuna hinghaure mathangi ayur Dwana hogolakpadadi khungi yumsing adu loina mai chakhibagi mawongda leirambaduda Dengler da kari thokhrage hanglami Dengler na oidaba hairami kaisunateda soidana maido yumsing asida waikrini Dwanbu puduna daitar umang aduda changsilai matamduda angang nupa macha ama ising puduna lai Dengler ga Dwanga ising thakchage haiduna angang aduda ising nirami angang dudi ising piramdana mafam adudagi chenkhiduna makhogi miyoisingda tamki ngaihaki matung miyang amalai Dengler ga Dwanga gi manakta mabani uraga makhoi sukhangle Amerikani haiba Dengler na di makhudonaduna mateng pangbiyu hain haijai aikhoi jadu thaktabana ware adubu miyoising adudi thangsang purakduna makhoibu torture tawba horai makhoigi maraktagi amana khanghaudana Dwangi manga kakthaki madu ubada Dengler di mathwai chakmankhibana angaubagi matawum oire miyamduna Dengler bu attack tawrakpada mafam adudagi chelakhi ma hojikti magi nushiba asengba marukda hundoktuna chatpa tare mabani umang asida awaba kaya mayoknakhiba adubu hojikti ma mathanta leihoriba lambisi chatpa tarami
Dwana tongkiba khumuktu lauthoktu purakibani madu tongduna chatpa horai hojiksu kunjasing adu magi tungda tanarai magi ngamjabi hotnaduna lotuna mathai faudi kanjarami asumna numit yani haujinkre chatna hauzik denglar shu masabu thazaba mangsilale hingli haiba khangai magi koki fibam su sokselakpagum tawre Dwan bu magalai haina wakal da khalli no muturel mapanda mioi kharana kari no charami maduda denglar lotuna miyam do chatki bangairami makhoi chatkraba kan moina lemamba khara du charami numitugi numidangda turel mapanda denglar famduna lairami matamaduda magi manakta dwan naktuna famlami dwan na hairei aigi khongse yamna ingle walu tabada denglar mamondagi khonguptu lauthoptuna dwan da pirami Kangawdana dwan mangkre layamdre pumnamaksana haibadi denglargi wakalsi angawbagum oire haujik sumangi wakalda dwan hingli magalayri haina khanduna laikre numit kharani amu haujinkre ngasisu denglar charana bagidama kari no thiri tanjaduda linna mathengnare denglar arang khorangbana hingonbana lindubu hingna charami chadrabadi sigadawribanido adubu mana charibasina mafam aduda laibagi aroibani haibasi masana khangjadri maramdi matam aduda plane ama nongthaktuda pairami plane du uraga denglar handak sulaurami tabidrabada mathai prok chaklami adubu hotpu hotnarabadi ninghanna balaidrabadi mai pai haibaduni plane aduna denglar bu ubire khudakta helicopter ani puraktuna denglar bu rescue tarami matang duda khunja sing sulaktuna nongmai kapsilai adubu soldier sing aduna denglar bu kanbiki Denglar bu kari mingkawi kari thabak tawi favorite na chingba hangduna US ki mira haina confirm tawnana ba wahang kaya hanglami maramdi mafam asida plane crash tawduna mangkiba pilot amata hingna fangkhidri wahang mayam dugi pakhum piraba matung denglar US machani haina confirm tawrami masigi matung denglar bu base camp da puroktana hospital da admit tawrami matamduda ma kanagasu unabagi yaba piramde kharani leiraga maga thabak tawminaba Kaliksing mabu na balaami kaliksing aduna denglar mafam adudagi tumina mafam amada purami mafam adudi ngasidagi tha ahumgi mamangda mana take off tawkhiba mafam adudani mafam duda lairibasingna thajaramde ma hinglakani haiba amu hana lakani haibasi denglarna ahanba pilotni mafam adudagi hinglakpa denglar bu achoba ikai kumnaba magaloinana oklami soldier singna sumabu salute tawrami masiga loinana wari asi matang asida lojare mayamna wari sibu nungai birabadi like share subscribe tawbiramo comment amam tang pibiduna channel asibu support tawbiru